Zohtu le ngaitu u le nau hna, Hakha Times in nan kut in tlaih hna. March thla ni 25 cawn nilini zinglei kan thawng kan van chim lai. Tutan i kan chim dingmi cu zahan ah Hakha ah minung panga an tlaih hna i minung pakhat meithal in an hliamh i minung pakhat an chuah timi thawng si lai. Zahan zan ah zan suimilam pasarih le cheu in pariat, pariat karlak ah Hakha khuathar BOC kan timi tanglei lam khuahelnak le lampi ai tonnak hmai zawn ah khan minung pahnih an tlaih hna i palik, palik le ralkap nih an tlaih hna i minung pakhat cu Bawi Thawng a si, khuathar Hakha thar a si. Pakhat hi a min kan hngal rih lo tutiang ah hin a umnak sang cu a dil lo sang a si an ti cucu fiang in kan thei kho rih lo. Kha pahnih kha an tlaih hna. Cu tikah mino an rak chuak i mino zeimawzat kha an rak phanh khan ralkap rungtlang in motor tam nawn sang cheukhat sang i ummi nih an chim ning ahcun a tlawm bik motor kha panga paruk cu a phan tiah an ti. Khate khan sang mino kha an van ṭhen hna i meithal in an kah hna. Kha tikah rubber meithal kuan in an kahmi minung pakhat cu a ban ah kahin an hliamh i a hma zong a fak ngai tiah a theimi nih an chim. Cun maka an zamnak ah khan minung pakhat nungak Nana timi Ni Iang Lin anih hi Hakha University sianginn ah a kum linak a kai liomi si. Amah nungak pakhat zong hi an tlaih. Cun mah hnu deuh ahcun i Salai Ngun Uk Thang timi khuathar Hakha khuathar i ummi mino lei ah bochanmi pakhat zong si. Amah zong hi a inn ah an va kal i an tlaih. Amah zong hi a inn kha an kulh i cuticun a inn innka zong kha an cumhpiak an denpiak i cucun inn chungah an tlaih. Mah hnu ahcun Hakha Dawrthar Hakha Ṭhawng Coffee hmai zawn i ummi Pu Novel zong a inn ah an tlaih. Amah zong hi a inn ah an tlaih i cuticun an hro an cer i an kalpi. I mah ka hmun ah hin meithal zong hi zunthum hrawng cu an puah ti si. Mah hnu ah minung pakhat hi Chinusi Kokun pawng ah khan an tlaih i annih hi a hmun ah an thlah. An tlaihmi pa hi kan theih ning ahcun Cungcung ti si. Anih tu cu an tlaih i tlawmpal ah mah ka hmun ah khan an thlah. I an tlaihmi a zapi hi minung panga an si i an zapi tein Rungtlang ah an kaipi hna. Tutan hi palik sakhan ah kalpi loin thonginn ah kalpi loin direct in Rungtlang ah an kaipi hna. Le tuzing tu tiang ah hin an thawngpang kan thei kho rih hna lo. Zeiruang ah dah Rungtlang an kaipi hna timi hi khuami cheukhat an ruahnak ahcun a phun ai dang tiah an ruah. Cun hi an zahan thawngpang hi a mak ngai, zeicahtiah cun ralkap nih an cawlcangh ning hi meithal biatak tein zapi khuapi theih in meithal an puah i minung tak cungah meithal kuan a tlak zan a si caah hin a cawlcangh ning ai dang. Meithal hi khuami nih an theih tawk ahcun khuathar ah khuathar ah hin zun zun thum hrawng an puah. Cun Chin via Chinusi le Kokun hrawnghrang ah hin Kokun lampi hrawnghrang ah hin zun thum hrawng an puah. Mah hnu ahcun Dawrthar sang Hakha Ṭhawng Coffee hmai Pu Novel an tlaihnak hrawng ah hin zun zun thum hrawng an puah ti si. Cun cheukhat nih Ṭhahṭih No One High School sianginn pawng hrawng ah khan zun thum hrawng an puah tiah an ti. A zapi te an puahmi hi zun hra in zun 15 karlak zahan ah meithal a puak tiah kan theih. I meithal an puah lawng si loin zahan i an cawlcangh ning cu tunai kan chim bantukin cu hlan he ai lo lo. Ralkap le palik nih hin motorcycle zong hi lamkam i motorcycle zong hi an thluk an lamh. Cun. An tlaihmi hna inn hi inn chung an tlaihmi hna hi an inn hi an cumhpiak hna, innka hi an cumhpiak hna, cun an tawh zong kha an denpiak hna. Cun khualak i lamthlurpi kam i a ummi CCTV pumpak nih an i bunhmi CCTV pawl zong kha an hrawhpiak dih hna zahan ah khan. Le chim duhmi cu zahan zan i an cawlcangh ning hi cu zei kan ti la ralkap palik dirhmun si loin misual dirhmun i hranhram loin khuami rammi caah ṭihnung dirhmun in an cawlcang tiah khuami nih zan ah an chim i Facebook zongah online social media zongah an langhter ciomi a si. I zahan zan i Hakha kan thawngpang cu a tlangpi kan chim si ahcun meithal kuan fang kha minung tak cungah a hmasa bik an thlaknak a si. Cu pinah khuami inn le lo zong an kut in an hrawh zei kan ti la kut an sannak le khuami theih in meithal an puahmi le an tlerhkhonhnak hi zahan thawk cun an cawlcangh ning a van i dang ngaingai tiah kan chim khawh. Hi an tlaihmi hna hi zeitindah an bia an ceih hna lai ti hi fiang kan thei lo sinain upa cheukhat nih kan theih khawh tuk upa cheukhat sinin kan theih khawh tawk ahcun Rungtlang ah an chiah hna lai i macun pastor te he i ton in pastor te he i ceihmai hnu ah chuah awk an si ahcun matakhan chuah te ding phun in khakha kan theih khawh tawk si. Zeicahtiah cun ralkap nih hin hi bantuk thil a can tikah a dih-donghnak ahcun i kan pastor te hi an hmaizah ve hna caah pastor te sin in a donghnak kha biachahnak le khuakhannak kha an neih tawnmi si caah tutan zong ah hin hi an tlaihmi hna hi matakhan an van ceih hna lai i an thlah hna lai tiah kan zumh. Sinain belte in atu kan chim bantukin zahan i an tlaihmi hna an cawlcangh ning tu cu cu hlan an cawlcangh ning hi aa dang ngaingai ti kha tutan ah hin kan van thanh khawh tawk siseh law hi he pehtlai in a rauh hlan ah thawngpang dang um si ahcun kan van chap ṭhan te lai. Kan i lawm.